Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kawan-kawan. Saat ini saya sudah beberapa hari di Mekah. Nah, ini mohon maaf, tenggorokan saya itu sudah mulai serak-serak. Tips kawan-kawan bagi yang menunaikan ibadah haji atau umroh, yang pertama selalu jaga stamina. Kalau memang bisa full 5 kali masuk Masjidil Haram, silahkan masuk. Tapi kalau misalkan untuk jaga stamina, saran saya untuk zuhur lebih baik istirahat di hotel karena emang cuaca terik. Yang kedua, jangan terlalu banyak minum yang manis-manis. Nah, karena kalau kebanyakan gula sini akan terasa sakit. Kemudian juga perbanyak minum air putih. Air putih ini nanti akan menetralkan apa yang ada di tenggorokan sehingga suara-suara kita itu tidak serak. Kemudian jaga stamina dengan istirahat yang cukup dan herbal ataupun sesuatu yang nanti bisa menunjang untuk kesehatan tubuh. Jadi porsi makan yang cukup, herbal yang cukup. Kayak ini nih, gigi saya itu kan bibir saya itu kan kemarin pecah, ini luka, ini perih sekali. Nah biasanya kalau udah luka saya itu kemudian ini semprot si water ini. Begitu juga kalau udah masuk sariawan ataupun tenggorokan kering, saya juga semprotnya lebih dalam. Seperti itu. Begitu juga dengan wajah. Nah, itu juga saya semprot-semprot. Pokoknya istirahat yang cukup, atur pola makan, atur minuman, apalagi minuman bersoda. Nah, hati-hati, apalagi sudah bersoda, gulanya tinggi, tambah es batu, itu akan cepat membuat radang kita semakin sakit. Maka hati-hati, tidak usah terlalu banyak minum soda. Itu tips dari saya, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.